Keterubah aku meri selamat datai, selamat begulai enggau aku Mak Lala ba ruai rumah panjai kitai nusi ke kitai jerita Geruda ba tusun ti ke 14. Ya nama berita kita peninga nyadi aku ngarap ka semua bala kitai sama gerai gerai nyamai lantang senang lebih agi maya pandemik covid 19. Sama-sama meh nyaga diri empu au laban aku ninga covid 19 delta ari India tu balat agi ah enda baka iya keterubah dulu suba. Iya enda berupai nadai simptom ku orang enda baka ke dulu suba. Nyadi ngarak ke kitai sama bejaga enti enda utai ke berat endar. Anang pansut ari rumah lebih agi orang ke tuai sereta nembiak ke agi mit. Au aaa nya tangkan ku ngagai semua lah. Diatu kitai nyambung jerita Geruda ba tusun ti ke 14. Ba tusun ke 13 kitai ngeleka ke jerita Geruda tu ba senentang chabu ti deka mai bala iya tubuh lima. Ngaga kayau anak ngagai menua ti enda patut diserang iya nitih ke dipadah apai iya tadu iya nya Rumah Merejang di Batang Mandai din. Taja pan udah dipadah ke apai iya tadu pantang nya tadi tang meh chabut tu ku jerita enda mending ke pantang nya iya. Iya enda sigi deka ngiga menua munsuh ti tau diserang iya. Laban semua menua munsuh ti udah diserang iya sebedau tu semua alah magang-magang. Nadai siti menua tan laban chabuk enggau bala iya. Ari nya iya lalu mai bala iya ngaga kayau anak ngagai menua Merjang di ulu Batang Mandai, Kalimantan din. Nama deh udah sikap semua siap dia sida lima pan lalu mupuk. Bejalai ari rumah sida iya nuju ngagai menua Merjang di Batang Mandai din. Enti kitai meda penyauh menua nya diatu ah laban aku udah ke Batang Mandai kin umbas iya. Enti meleka ari Lubak Antu jangka aku lemai datai ba Batang Mandai din. Laban maya kami ngaga trip kin suba enda tak bejalai terus nuju menua Batang Mandai nya ari Lubak Antu ke Badau, Badau ngagai Martinus enggau orang gawai dia. Ari Martinus meleka ari nya datai ba Sungai Utik bemalam dia. Ari Sungai Utik meleka baru datai ba Putu Sibau bemalam baru ga ba pasar Putu Sibau. Nyu sehari siti baru kami ngagai menua Batang Mandai. Nah. Enti iya terus pejalai jangka aku ari pagi datai gia lemai din. Tang enti baka bejalai kaki baka sida aki kitai chabuk tu suba naka mah penyauh-nyauh nya neh. Kada enda nyu beminggu nya baru datai. Nya meh gaya aki ini kitai dulu suba ngulih ke nama ngulih rita ngayau mulau ngagai menua munsuh. Pedis enda jauh enda tapat ke meh. Ukai nyamai-nyamai dulu kelia ngulih ke nama ngulih ke rita. Enti diatu nyampau neh. Nibuh ke jalai beminggu-minggu. Bejalai sejam dua jam udah. Pama aspek aku. Au, pulai kitai baru ngagai cherita tu aku semina ngenang penyauh menua nya digagai sida aki kitai chabu maya sida iya ngaga kayau anak ngagai tuai rumah Merejang di Batang Mandai din. Nyau ke lama-lama sida iya bejalai sida iya lima nama deh sida iya padatai ba menua munsuh. Ke deka dikayau sida iya. Nama deh datai ba menua munsuh tenda ba bebah sida iya pan lalu nyerang menua munsuh. Rumah panjai munsuh nya chukup panjai ku jerita. Bisi panjai 60 pintu. Iya panjai 60 pintu maya nya kelia sebut panjai iya. Diatu pan jarang rumah panjai kitai datai ba 60 pintu enda pia. Nama sida lima pan lalu bepantap. Bepantap enggau munsuh semalam-malam nya sampai ke hari tawas. Lebuh hari nya tawas ku jerita dia sida lima meda mayuh bala munsuh udah parai digasak sida lima. Tang meh bala munsuh ba rumah panjai nya lalu bedau nyerah kediri. Bala munsuh pan sigi agi ngelaban sida lima. Taja pan bala munsuh mayuh udah bakal, mayuh udah parai dibunuh bala sida lima. Meda bala iya mayuh udah parai, mayuh udah bakal, nyu nadai agi pungka lelaki dia deh tuai rumah merejang lalu nutung ke tawak. Nutung ke tawak begau. Minta nyah minta sah rumah panjai orang ari ulu orang ari ili menua sida iya dia. Nama deh ninga tawak begau dia deh bala munsuh ke bukai ke semak rumah tuai rumah merejang nya tadi lalu datai. Besaup sida iya. Besaup ngelaban sida chabuk tubuh lima. No ambis bilik, ambis ruai, ambis tanju, ambis tanah. No orang belaban ke sida lima. Tang bedau ke sida iya lima alah. Nyu mayuh agi bala tuai rumah merejang tu tadi ke bakal ke mati digasak ke sida iya. Taja pia bala munsuh nyu makin mayuh semayuh. Laban rumah panjai ngelingi nya ne sigi mayuh deh. Chabuk empu ku jerita bendar amat iya bepantap ngelaban munsuh maya nya. Amat tak tepantup amat ati iya tenguk iya ngelama tu ti deka bebendar ngelaban munsuh. Laban sida iya enda mayuh deh sida iya semina lima iku aja ngelaban bala munsuh kada ne datai ratus kada ne datai ribu mayuh orang datai kia ngeseh tuai rumah merejang. Ke dikayau sida lima nya. Nyo pemuas-muas ba pantap ko jerita. Chukup pedis sida iya ngalah ke sida lima tu. Chabuk empu nan sigi ngai telih. Cha laban chabuk tu nan sigi kebal iya. Laban iya ngembuan rajut ti diberi apai iya tadu. Pia mega iya enda sigi ba pantap ngelaban munsuh. Ngena nyabur nyabur antu gerasi ke diberi apai iya. Nya meh ke ngasuh chabuk tu tadi chukup kering ko jerita. Iya ga kering, iya ga enggai telih. Nyau ke lama lama dipelulung ke orang dipesaup ke orang dia deh chabuk tu tadi nyu ikek nyu lelak tudah. Puas ti pesaup ke orang, orang bala mayuh datai. Udah nya tadi meda pantap enda ulih ditumbuk enda getelih. Dia deh chabuk tu tadi nyu dipasung orang ku jerita. Meda chabuk udah dipasung orang dia deh medan ngiga jalai rari iya. Siku ari sida iya nya. Sida iya ga tubuh lima. Siku ari sida iya nya benama Medan. Meda utai nyuna alah sepi iya, iya nyadi perasung dipelulung ke orang pia mega balai ke bukai. Dia deh chabuk tu lalu bejaku madah ke Medan. Oh Medan. Nuan tau rari bai perapasan tu. Enggai ke nadai madah ke bala kitai di menua din. Nyadi kami empat tu bedau agi bamuk ngelaban munsuh tu. Pia ku Chabuk madah ke Medan. Iya lalu nyua ka batu gemala ti diambi iya dirampas iya ari tuai rumah Merejang nya tadi. Meda Chabuk ngasuh iya rari dia deh Medan pan lalu rari iya ngebu kediri mai perapasan mai batu gemala. Sida iya empat ne sigi udah mayuh bedengah orang maya nya. Maya chabuk ke ngasuh Medan tu rari laban iya ngasai diri empu nya enda ulih ngelaban agi. Maya nya ku jerita dengah sida iya sigudah mayuh. Bisi rawai 40 pemayuh munsuh tu udah mati didengah sida iya lima nya tadi. Tang ketegal munsuh bala mayuh ari rumah siti ari rumah siti sama datai nguang ngesah ka. Nya mah kebuah sida tu tadi nyenda telaban ke munsuh ke kelalu mayuh nya tadi. Ngenang chabuk iya ke dipasung orang. Meda chabuk tu tadi enda masu besi ditumbuk enda telih ngena sangkuh enda telih. Dia dia lalu dibuka orang rajut iya. Rajut iya diambi orang, orang nya tadi duko iya lalu dirampas orang. Pengudah duko iya dirampas orang, dia dichabut tu tadi nama deh masuk mih telih. Iya lalu dipantap orang ngena nyabur iya empu. Pala iya lalu dipumpung munsuh ngena nyabur iya empu iya nya nyabur antu gerasi diberi apai iya tadu. Nama deh mati meh tudah chabuk. Pia mega bala iya ke bukai, bala iya ke bukai bisi tiga iku da pan sama mati ga. Semina medan tu aja ti ulih ngerari kediri ari munsuh. Nitih ke jerita tuai. Pala sida iya ke mati tu tadi nyengkaum pala chabuk tu tadi iya nya empat igi pala sida iya. Agi disimpan purih panting merejang di Batang Mandai menua Indonesia sampai ke sehari tu. Medan ti ngerari kediri digagai munsuh iya ku cherita tang laban medan tu tegar. Iya ulih ngerari kediri. Iya ke rari nya tadi naban ke perapasan batu sigi ke besai mesai pala patung ku jerita. Iya ke dipelaba ke betungkil enggau tekang gemala nya tadi. Nyadi batu nya asal iya ku jerita ulih merejang ngayau ari menua Pontianak. Nyadi batu nya iya ke dibai Medan rari tu tadi agi meruan disimpan dikembuan uchu ichit Medan ba Wong Panjai di menua Lubok Antu. Naka ga enti kitai agi ulih meda batu tu neh. Meda gambar batu tu. Mungkin enda gambar batu ke ditaban ke aki kitai Medan tu suba ulih ngayau ari rumah Merejang di Batang Mandai din neh. Tuai Rumah Merejang tu siku tuai bansa Dayak Mualang di Indonesia ke berani. Taja iya berani, iya siku tuai ti chukup siru. Ku jerita tuai jarang amat iya bekayau bemunsuh enggau kitai Iban. Nyadi sida iya tu enda mungkal orang sengapa. Indah di udah dikayau chabuk pan sida iya enda bebalas. Enda lama udah kayau nya, ku jerita, duku nyabur enggau rajut chabuk nya dipulai ke bansa Dayak Mualang ngagai purih pantih chabuk ngena bala perantar bansa kitai Iban ke diau di Batang Kanyau. Sida takut ke bala chabuk tu ngayau lalu bebalas ke pemati chabuk tu. Nya meh kebuah ku jerita di dalam sampi leka sampi orang tuai. Suah meh kitai ninga leka sampi munyi tu ku iya. Chabok bebadi layu tuai dulu mungkal di jabung. Bunyau bebadi lenyau nyadi nabau likau belang. Dauk bebadi luchuk Nyadi wuk empeliau arang. Ganya bebadi laya nyadi baya tukang rang. Enti maya besampi maya gawai orang ke tuai nan sigi selalu nyebut nama sida iya empat tu. Awak ke semengat sida iya tadi ulih datai mandung ulih datai nulung sida iya. Semua sida iya lima iku iya nya. Nyengkaum Medan, tang sida iya empat tu mati magang-magang digasak ke bala munsuh. Laban bala munsuh kelalu mayuh. Nyadi Medan tu meh iya ke pulai mai berita ke sida iya. Nyadi nitih ke jerita tuai, Ganya lalu nyadi ke peturun baya di menua Batang Lupar ke diatu. Nyadi ketuai sida iya tu maya nya parai magang-magang sida iya, sida iya empat. Ketegal dimunuh munsuh maya sida iya ngaga kayau anak ngagai menua Merejang di Batang Mandai. Meh naka nya meh pengidup chabok tu tadi. Laban ti kering, kebal, tau kayau tau pulau ngujungka iya nya tadi nyuna ninga jaku apai iya. Jaku padah apai iya tadu ti ne tau ngayau ngagai menua Merejang di Batang Mandai, Kalimantan, Indonesia din. Udah menua badu kachau badu sigau nyu bebaik enggau sida sepiak nyin. Bisi bala chabuk ko jerita nemuai ngagai purih merejang deka meda pala chabuk tu tadi. Datai sida iya ba menua merejang din sida iya disambut purih merejang enggau basa ti chukup manah ko jerita. Sida iya mega deka mulaika pala chabuk tu ngagai purih chabuk. Tang meh bala purih chabuk tu enggai enggai mai pala chabuk tu. Nangi ke nadai tanda chabuk tu dulu mungkal dulu nanjal dulu ngayau ngagai bansa Dayak Mualang di Batang Mandai din. Ditu meh sida nemu pemayuh mensia ke parai ngelaban chabuk maya sida ngaga kayau anak maya nya suba. Ditusi ke sida iya nya. Iya nya ditusika bala merejang nya empu. Iya bala peninga jerita chabuk tu ambis naka tu nadai agi laban iya empu nyu parai deh. Iya enggau tubuh tiga sida ke bukai parai magang-magang semina medan aja ke ulih sempat ngerarika diri meh iya nya. Diatu kitai ngenang jerita ngelingkung. Ngelingkung tu anak chabuk. Chabok jadi enggau Jelembai. Seduai iya beranak kedua iku anak lelaki ke benama Ngelingkung tuai dulu lalu Muan ika bungsu iya ke biak amai. Maya agi bujang, Ngelingkung bisi mimpi iya diasuh antu ngiga indu ke ngena kain sungkit tengkelang adung. Nya tanah indu te tau jari, tau nyungkit, tau ngebat. Nama deh, bejalai meh tudah ngelingkung, bejalai midang ngelelang kediri. Nyadi iya ke belelang nya tadi ngiga indu ke bisi ngena kain sungkit tengkelang adung ari menua sida ba Batu Bebini ke diatu. Iya ke bejalai nya tadi mai duku tang rajut ditinggalka iya ngagai menyadi iya, menyadi biak iya iya ke benama Muan. Pejalai ngelingkung ke sekali tu iya nya ngagai menua Undup laban indu di menua sida iya udah digiga magang-magang. Tang meh nadai siku iya tetemuka indu ke ngena kain sungkit betengkelang adung. Lebuh ke belelang nya ku jerita, ngelingkung tak bepalitka mata begusuk mua. Laban Iban menua Undup maya nya enda sigi benung bemunsuh enggau Iban di Batang Ai. Reti nya tadi, ngelingkung ngelalaika diri ngelalaika nama iya enggau penatai iya. Takut kediri ditemu orang datai ari menua Batang Ai laban maya nya Batang Ai enggau menua Undup bemunsuh ketegal disabung rajah deh. Ngelingkung ke besumbar bara api lalu ngaga nama diri ngaga nama diri iya nya bara maya datai di menua orang. Ari nya meh nama bara tu tampak agi ditemu dikelala orang ba menua bukai baka menua Undup iya nya dikangau ke orang bara. Nama deh bejalai meh tudah ngelingkung tu tadi iya ke benama bara bejalai ari rumah siti ngagai rumah siti. Iya ke bejalai tu tadi ne sigi bejalai ngiga. sereta ngelila ke indu munyi ke diasuh antu dalam mimpi. Ngiga indu ke bisi ngena kain tengkelang adung. Ukai nyamai-nyamai nya neh. Maya orang mandi dikelila ke iya agi indu. Ngiga indu ngena kain tengkelang adung. Ari rumah siti, ari rumah siti, ari rumah siti ngagai rumah siti. Ngelila ke bala indu mandi engka sida iya nya tadi bisi ngena kain sungkit tengkelang adung munyi ke dipadah antu di dalam mimpi iya. Au naka ga pemedis aki kitai ngelingkung ngiga bini maya nya neh kaban. Kitai diatu nyamai amat ada chulik-chulik ke sebelah Facebook peda ku ati ika manah gamal ku ati peda ke status iya. Ngam status manah nadai jaku nyumpah bejai nyindir begedi ke orang aaa tauka bini nya kaban. Aku suba buka nya ngiga bini enda bula ka kita aku. Au giga temu ari Facebook ka beduai inu umang suba. Aaa kita tau ga nunda meka nya. Kasih tudah aki kitai ngeningkung tu suba neh ngiga bini ari rumah siti ngagai rumah siti. Nyau pemuas iya bejalai ari menua siti ngagai menua siti. Dia deh ngelingkung tu tadi eh ke benama Bara nya pan nyau datai ga ba menua siti ke disebut kitai Po Ai Sri Aman ni ke diatu. Nah umbas iya bejalai iya neh. Ari menua Lubok Antu datai besemanggang din. Di menua Engkeramut semanggang ke diatu nya. Au. Dia iya lalu tepeda ke bisi siku indu ngena kain kesumba tengkelang adung. Tak benung nurun mandi dipeda iya. Indu nya lalu ditinggilun ke iya, dikemata ke iya. Peda amat neh. Indu nya ngena kain kesumba tengkelang adung. Nama deh gaga amat ati ngelingkung tu tadi laban iya udah tetemu ke indu ti diasuh antu digiga iya. Iya nya indu ti ngena kain sungkit tengkelang adung. Malam nya ku jerita ngelingkung pan enda muai peluang nya. Lalu enda chambang-chambang iya. Malam nya iya lalu ngiga indu nya lalu ngayap indu nya. Ulih iya ga ulih temu iya bilik indu nya. Iya pan lalu datai ba peninduk indu nya malam nya. Udah ke datai ba peninduk orang indu nama deh. Gaga tu rati ngelingkung tu tadi. Laban ulih ngiga indu nya lalu datai ngayap ngagai peninduk iya. Datai ba peninduk orang indu, dia orang indu tadi lalu digerak iya. Udah digerak iya tekenyit iya. Indu nya meda bisi orang datai ngayap iya. Ngelingkung lalu madahka diri penatai diri lalu nama kebuah iya datai kia ngagai indu nya. Iya datai kia enda sigi ukai ke deka ati iya empu tang datai kia ketegal diasuh antu ngiga indu ti ngena kai sungkit tengkelang adung. Ninga ngelingkung madah ke mimpi sereta penatai iya munyi nya dia indu nya pan melalu madah ke diri madah ke mimpi diri sama mega diasuh antu jadi enggau orang laki ke benama Ngelingkung. Neh, disabung antu seduai tu tadi. Ngelingkung bisi mimpi, indu nya mega sama bisi mimpi. Indu nya diasuh antu jadi enggau lelaki nama Ngelingkung. Ngelingkung diasuh antu ngiga indu ngena kain sungkit tengkelang adung. Laban menua nya enda sigi menua munsuh. Iya ke agi bemunsuh enggau sida iya ba Batang Ai. Ari nya ngelingkung tu tadi belalai iya. Enda terang. Iya selalu mai indu nya betemu ba langkau umai. Nama deh gaga meh seduai iya maya seduai iya ke betemu ba langkau umai. Laban seduai sigi nemu nya melaki iya. Ngelingkung sigi nemu indu nya nan sigi nyadi ke bini iya. Tang nyau ke lama-lama seduai iya ke betemu belalai baka nya, nyadi utai nya endang sigi nya enda ulih dipelalai ke seduai iya agi. Ari nya seduai iya lalu bejanji enggau pangan diri deka jadi melaki bini. Tang siti dipinta ngelingkung ngagai bini iya, iya nya anang ngangau ke nama iya ngelingkung lalu madahka iya datai ari Batang Ai. Iya minta bini iya nya tadi madah nama iya iya nya Bara. Ari nya Bara seduai bini iya lalu dibelah ke orang Pinang. Jadi meh seduai tu tadi nadai nanggul nadai nekul. Laban orang enda nemu penatai asal ngelingkung tu deh. Seduai iya lalu jadi idup segulai sejalai melaki bini beranak betelesak baka orang bukai. Nyadi sekumbang ke jadi nyau bisi anak, ngelingkung enda sigi enda ngasuh bini iya madah ke nama iya. Iya enda sigi dikangau ke orang nama bara di menua nya. Nitih ke jerita, ngelingkung tu suba mati tuai. Bangkai anak ditumbak tang dirarung ke orang. Tulang iya mega disimpan agi meruan disimpan sampai ke sehari tu. Nyadi maya ka agi idup ngelingkung tu mayuh ninggal ke tanda ko jerita. Bisi deh di menua Po Ai. Dia bisi siti tampun bubu ngelingkung ke bebali nyadi batu. Jerita tu nyadi belabuh ari ngelingkung ti betemu enggau Kumang seduai Lulung maya iya ngabas bubu di ai sungai nya. Udah ngelingkung betemu enggau Kumang seduai Lulung, dia tampun bubu nya ko jerita tampun bubu ngelingkung tu tadi lalu bebali nyadi batu. Pia mega ai dia lalu nyadi siti lubuk mit ti tau endur mandi. Lubuk nya nyadi ke pemandi Kumang seduai iya Lulung. Lalu nyadi ke tanda ngelingkung udah betemu enggau Kumang Seduai Lulung maya siang hari maya iya ngabas bubu dia. Siti da tanda ti ulih dipeda kitai ari jerita ngelingkung tu nitihka jerita orang tuai iya nya tunggul enggau umbang kayu ti ditebang ngelingkung semua nyadi batu magang-magang. Nyadi nya dikumbai orang tunggul ngelingkung sampai ke sehari tu iya nya bisi tau dipeda kitai di menua Engkeramut Sri Aman. Au ni kita orang Keramut peturun ngelingkung. Au enti kita bisi ninga jerita tu tau kita ngirum ka kitai gambar awak ke bisi dipeda dikunsi ka kitai ba jerita tuai tu. Ngenang tulang ngelingkung tu tadi. Tulang ngelingkung enggau duku ke diberi antu gerasi diberi antu gerasi ngagai tadu deh tadi. Diberi antu gerasi ngagai tadu, tadu meri ngagai chabu. Ari nya tadi dibai anak tuai chabu ke benama Ngelingkung. Agi meruan ku jerita. Agi meruan diibun bala uchu ichit Ngelingkung di Po Ai Engkeramut Sri Aman. Aaa nitihka jerita ari pengarang jerita tu iya nya Unggal Baling lebuh iya ngirum jerita tu ngagai aku nyadi iya madah Nama rumah panjai ke endur ngelingkung nya, nama tuai rumah, nama tambawai, nama bini ngelingkung eh ke ngena kain sungkit tengkelang adung nya tadi deh. Entua ngelingkung bedau ditemu tang dipelaba ke ulih digiga nya. Ari kitai ke betanya betanya ngagai orang ba menua Po Ai ba Engkeramut tu empu. Kelebih agi anak tuai rumah niang tuai rumah Tugang. Nyadi aku arap ka bala kita ti peturun ngelingkung tu nadai salah kita madah ku kitai tu enggau terang enggau silik agi laban tu jerita aki ini kitai dulu kelia deh. Pulai baru ngagai jerita tu bangkai ngelingkung enda ditumbak tang dirarung. Tulang ngelingkung diambi anak iya lalu diibun sida iya begulai enggau duku duku nyabur ke diberi tadu nya tadi. Nyadi tusun purih ngelingkung mega tau dirintai ke ditu. Au sapa bala kita ti peturun ngelingkung ba Po Ai Engkeramut Sri Aman ke diatu. Pia mega sapa kita ke bisi bisi gambar tulang, gambar tulang ngelingkung tauka rajut ari ngelingkung tu. Nadai salah kita madah. Ngirumka gambar awak ke bisi dipeda dikunsika kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Ya jerita tu uhh diketuka kitai naka tu dulu iya nya jerita ngelingkung. Nyadi. Ngelingkung tu laban nyau idup maya perintah raja tu suba nyu nadai agi iya ngayau baka apai iya Chabok baka aki iya Tadok deh. Aaa nadai mayuh jerita tu deh Ngelingkung tu. Nyadi udah tu kitai deka ngeratan deka nusi ke jerita Muan iya nya anak Chabok. Nyadi Muan tu munyi ke padah aku dulu tadi iya nya. Menyadi biak ngelingkung. Nyadi ngelingkung tu bejalai ngiga indu ke ngena kain sungkit tengkelang adung. Iya lalu belelang datai menua orang, iya lalu bebini di menua orang ba Po Ai Engkeramut Sri Aman ke diatu lalu enda mulai kediri. Nyadi ke tinggal iya nya Muan anak Chabok. Iya nya menyadi biak ngelingkung tu tadi. Nyadi ba tusun ti ke 15 kitai deka nusi sambung jerita tu iya nya ngenang jerita Muan anak Chabok. Nyadi bala peninga terima kasih ngagai kita ti udah ninga ke jerita Geruda tu ba tusun ti ke 14. Enti kita baru datai aku meri selamat datai lalu aaa sama subscribe pia mega tau share. Link jerita tu awak ke bisi ditemu bala kitai lebih agi bala purih pantis ngelingkung ba Po Ai Engkeramut Sri Aman tu tadi. Au aaa tau kirum ka gambar lebih agi awak ka aku ulih mantai ka dikongsi ka kitai awak ka sida iya ke ninga jerita tu aaa silik agi meda utai ke disebut kitai ba jerita Geruda tu. Sekali agi aku meri terima kasih ngagai Ungal Baling ti udah ngirum jerita tu ngagai aku lalu dikunsika aku ba ruai rumah panjai kitai tu. Nya aja ari aku Malala betemu baru kitai nusika kitai jerita Geruda ba tusun ti ke 15 ti ka datai. Nya aja ari aku bye bye.